bonheur des humains, balaye tout leur plaisir du revers de la main. Le ciel, voyage à nous, du bonheur des humains, balaye tout leur plaisir du revers de la main. Jusqu'au plus petit bien, tout l'irrite et l'agace, et toujours sur nos vies fait pleuvoir les disgrâces. Le ciel, voyage à nous, du bonheur des humains, balaye tout leur plaisir du revers de la main. C'est pourquoi il permit qu'une âpre maladie dans le sang de la reine alluma l'incendie, propagé par la fièvre. Il consuma ses jours sans que nul médecin pût lui porter secours. Le ciel, voyage à nous, du bonheur des humains, balaye tout leur plaisir du revers de la main. Mieux vaudrait être mort plutôt que ce fardeau, condamné à la soif sans jamais trouver d'eau. Mieux vaudrait qu'on m'allonge au fond de ce cercueil pour ne jamais avoir à connaître le deuil. Et votre fille alors, y avez-vous songé? Dans quel affreux chagrin la voulez-vous plonger? Si après que le ciel lui eut ravi sa mère, elle est à supporter de perdre aussi son père. Voyage à nous, du bonheur des humains, balaye tout leur plaisir du revers de la main. Je ne le sais que trop, et cette pauvre enfant, tel un fil attaché à quelque cerf-volant, me retient seul ici, m'empêchant de partir. Je flotte abandonné entre mes deux désirs, et j'en viens à rêver que le ciel me la prenne dans un an, dans un mois ou dans une semaine. Ma famille là-haut serait recomposée. Cela ne se peut pas. Si je l'avais osé, qu'on ferme les volets, qu'on tire les rideaux, qu'on peigne en noir les murs de ce triste château, qu'on bannisse à jamais la lumière du jour. Je veux demeurer seul et attendre mon tour. Amour, ne t'en fais pas, je serai bientôt là, bientôt là. Je sais que tu m'en veux, j'ai trop tardé déjà. Assis par un baiser, un seul de mes baisers, les chaînes de l'enfer pouvaient être brisées. Je t'en donnerai 1000 et 1000 autres encore pour t'arracher mon cœur des griffes de la mort. Un premier sur ton front, lui si froid désormais, ce front que j'embrassais lorsque tu t'endormais. Un autre sur ta joue où déjà ton parfum est devenu distant comme un rêve lointain. Un dernier sur ta bouche éclaboussé de larmes. Et jamais un mari ne fit tant de vacarme à l'ouïr sangloter sur ses amours défuntes, avec ses cris d'enfant et ses larmes non feintes, tel un homme pressé qui veut sortir d'affaire. Je
Je parie que ce deuil ne lui durera guère. Voilà bientôt 15 ans, 15 années jour pour jour, que le roi vit reclus, enfermé dans sa tour. Nul ne peut lui parler et nul ne peut le voir. Il aime à vivre ainsi, isolé dans le noir. Depuis 15 ans déjà, depuis ce fameux soir où il a préféré au règne du pouvoir obéir à la reine et au serment cruel qui contraint notre roi à lui rester fidèle. On ne peut vivre ainsi, ad vitam aeternam, sous prétexte qu'un jour on a perdu sa femme. 15 ans, c'est bien trop long pour sécher quelques pleurs, et l'on doit même tard sortir de sa torpeur, car tant qu'il restera dans cette tour d'ivoire, tous nos projets de loi finiront au placard. Toute idée de progrès renvoyée au calandre, alors que c'est pourtant ce que l'on nous demande pour sortir le pays d'un retard si énorme, endiguerait pour sûr d'ambitieuses réformes. Notre pays va mal, la guerre est à nos portes. S'il veut rester là, à veiller sur la morte, moi je n'attendrai pas que Dieu la ressuscite. Il faut le destituer et le faire au plus vite. Pitié, épargnez-nous vos élucubrations et témoignez de grâce un peu de compassion au lieu de laisser cours à ces calembres d'haine qui, en nous insultant, font beaucoup de peine. Dois-je vous rappeler ce que la bienséance Nous répétions tout haut ce que le peuple pense. Ah oui, qu'en savez-vous? L'avez-vous consulté? Le bruit court que le roi n'a plus ses facultés. Certains le disent fou, D'autres le disent mort, et que par par intérêt vous vous casseriez le corps. Vous allez, il me semble, un peu vite en besogne, en croyant trouver là le sujet de la grogne. Et l'on peut aisément démentir ces rumeurs, sans risque de passer pour de fiefs menteurs. ils ne vous croiront pas. Pire, ils voudront le voir. Mais vous n'ignorez pas, Le peuple veut savoir. le roi interdit de sa chambre l'accès. Quiconque enfreint la loi est comme d'un procès. Ordre est donné à tous de ne pas déranger, et qui ne le sait pas, sans doute est étranger. Vous oubliez la fente. Assez vous m'épuisez. Vous oubliez la fente. Allez-vous refuser qu'elle enfreigne la loi pour visiter son père, le dernier des parents qui lui reste sur terre? La loi s'applique aussi à sa propre famille, qui se résume hélas à son unique fille. Un père ne peut pas rester aveugle et sourd à une enfant qui vient réclamer de l'amour. Vous exigiez de nous un peu de compassion, accordez-lui au moins une dérogation. Mon fils, cela suffit, en voilà bien assez. Permettez-lui au moins une fois d'aller voir, simplement une fois, rien qu'une fois, sans en faire une histoire. Si son père est vivant, elle irait témoigner. S'il est devenu fou, nous pourrons le soigner. Et si le roi est mort, Les choses seraient claires et nous saurions alors ce qu'il nous reste à faire. il n'a pas vu sa fille depuis bientôt 15 ans. Pourrait-il seulement reconnaître l'enfant
Allons, n'attendez plus, Agissez de la sorte et demandez enfin qu'on lui ouvre la porte. Je savais bien qu'un jour tu viendrais me chercher, tu en as mis du temps. N'êtes pas fâché, Viens plus près que je vois, si tu n'as pas changé, approche, n'aie pas peur. j'ai apporté à manger, Tu es resté la même, excepté un détail. lequel? Regardez mieux, il s'agit de ma taille. La seule nouveauté est celle que j'entends, d'où vient qu'à tous tes mots se mêle un vouvoiement. Ce vous est bien nouveau pour t'adresser à moi. Qu'est-ce à dire nouveau si je ne parlais pas? L'enfermement a dû vous le faire oublier. Je savais à l'époque à peine m'habiller. Pourquoi attendre autant? J'étais là tous les jours, Tu aurais pu au moins te fendre d'un bonjour. il n'en tenait qu'à vous. J'ai manqué de courage. Vos gardes en avaient pour me faire pareil. Assez, laissons cela. D'ailleurs, il n'est plus temps. J'attends ce moment-là depuis bien trop longtemps. Et puisqu'il faut partir, montre-moi le chemin. Allons-y, je suis prêt, j'ai l'âme d'un gamin. Je sens comme un frisson qui me fait tressaillir. C'est idiot, mais j'ai peur, un peu peur de souffrir. N'avez rien à craindre, à présent je suis là. Je suis venu pour vous, vous mon père et mon roi. Un instant, qu'as-tu dit? Je crains de mal comprendre. Je suis venu pour vous et je vais vous défendre. Est-ce moi qui suis mort ou toi qui es vivante? Pardonnez-moi, Seigneur, je ne suis que l'infante. J'ai le cœur qui palpite et les genoux qui tremblent. J'ai besoin de courir et m'asseoir tout ensemble. Je t'ai pris pour ta mère, Et je suis votre fille. je t'ai pris pour ta mère et mon esprit vacille en moi. La peur se mêle aux joies des retrouvailles. Je suis comme affamé devant des victuailles. Laisse-moi t'embrasser. Vous avez l'air d'un fou, vos larmes ont laissé des traces sur vos joues. Ces yeux qui sont les siens. Ce visage si doux, son sourire et sa voix. Oui, je retrouve tout. Mais malgré les années, malgré mes cheveux blancs, le portrait est fidèle à mes rêves d'enfant. je t'ai abandonné. Mon Dieu, pardonne-moi.
Lorsque j'étais près d'elle, elle vivait en toi. Toi la chair de sa chair, toi le sang de son sang. Je te retrouve enfin, ma fille, mon enfant. Assez pleurer les morts, je sens vibrer mon être. Il me faut respirer, qu'on ouvre les fenêtres. C'est mon corps tout entier qui me pousse et réclame qu'on joue la comédie et qu'on oublie le drame, qu'on monte cet habit. Je voudrais être nu, moi j'attendais la mort, c'est toi qui es venu. L'amour est trop sérieux pour laisser au hasard le soin de décider de nos amours d'un soir et à la destinée. Mieux vaut que l'on préfère l'aimable entremetteuse qui sert d'intermédiaire. J'ai en cette matière une riche expérience qui m'a fait des plus grands mériter la confiance, œuvrant discrètement pour le bien du pays, en apportant au roi qui il veut dans son lit. Voyez comme ici-bas les choses sont bien faites. L'amour ne se vend pas, mais la beauté s'achète. Le lion le plus puissant possède les lionnes. Et tant pis s'il n'est pas bien fait de sa personne. Quel est donc mon secret? Je connais tout des femmes. Objet trop maquillé, possédez-vous une âme de celle faite en chair, au modèle en plastoc. Tout ce que vous cherchez, messieurs, je l'ai en stock. De la très très jolie à la très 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 moche, de la nobelisée à la reine des cloches. Cheveux longs rasés, fausse blonde ou vraie brune, bimbo faisant tourner la roue de la fortune. Ma limite dépend de votre imaginaire et de ce que la loi m'interdirait de faire. Mais surtout notez bien toutes mes prestations, inclus évidemment ma maigre commission. On tolère-t-on ces femmes au château? Leur place serait au pied d'un échafaud. Il n'y a souvent qu'un pas du plaisir au trépas, où cela finira par épuiser le moi. Chaque nuit une femme allongée dans son lit, différente d'hier, demain comme aujourd'hui. Son esprit est trop plein des choses du plaisir, et il se moque bien de ce qu'on peut en dire. Il sommeille au conseil et se lasse à la chasse, négligeant le trésor, ignorant les menaces. Son unique obsession, s'amuser nuit et jour, sans entendre gronder au loin comme un ruisseau. La rage du pays qui perdant la raison s'arme de madriers, de fourches et de bâtons, prêts à donner l'assaut, attendant le signal. Ils marcheront bientôt vers le palais royal. Car qui voudrait d'un roi qui préfère aux affaires contempler les rondeurs du galbe d'un derrière, qui veut d'un souverain qui délaisse l'État pour caresser les reins de quelques lolitas? Ha! Quelle plaidoirie! Vos grands effets de manche disent sans ironie votre soif de revanche. Vous en voulez au roi de vous avoir repris ce trône sur lequel vous vous étiez assis. Il manque simplement aux scandales actuels ce qu'il manque à la poudre, à savoir l'étincelle. La poudre, c'est le peuple, un petit tas de grains, noir et insignifiant et qui salit les mains. Mais pour peu que quelqu'un sache y mettre le feu,
il vous saute à la gorge et vous crève les yeux. C'est là mon grand projet pour ce petit royaume que je tiendrai bientôt dans le creux de ma paume. Pourquoi ne pas l'aider à faire un nouveau choix? Plutôt que d'emprunter cette terrible voie, il pourrait prendre rêne et calmer ses ardeurs, en évitant ainsi du peuple la fureur. Notre roi a posé certaines conditions qui ne sont que prétexte à retarder l'union. Sa nouvelle épousée doit avoir plus d'appât que la défunte reine. Oui, oui, je sais tout ça. Mais nous pourrions trouver pour contenter ce veuf, pour qui rien n'est trop beau, ni trop jeune, ou trop neuf, quelques jolies princesses aux splendides atours, filles d'un grand seigneur des royaumes alentours. Vous voulez un mariage? Écoutez celui-ci, des plus choquants sans doute et des plus inédits, car il est une enfant qui répond aux critères par sa grande beauté et ses belles manières. Une enfant née ici et que vous connaissez, nous l'avons vue grandir et nous l'avons bercée. Vous ignorez son nom, eh bien je vous le donne, l'infante Pélagie. La princesse? En personne. Imaginez les bruits qui iraient par la ville si notre roi venait à épouser sa fille. Partout on entendrait ce mot révolution, et plus aucun obstacle à sa destitution. Et enfin la morale interdit ce mariage, inventé par un fou, par quelques sauvages. Il suffit simplement que notre roi le veuille, comme un fruit défendu que personne ne cueille. On ne voudra jamais. En doutez-vous vraiment? Avez-vous remarqué quel œil concupiscent il porte sur sa fille? Hélas, la pauvre enfant, quel malheur d'être belle à un âge innocent, obligé de porter les habits de la reine et de changer son nom pour celui de Ronwen, afin de ressembler, par amour pour son père, comme de gouttes d'eau au portrait de sa mère. Or s'il faut un scandale, il faut qu'il soit bien grand. L'infante dira oui, mais contre quelque argent? Et creusant le trésor, creuse une tombe, ils iront tous les deux dormir au catacombe. Et creusant le trésor, comme on creuse une tombe, ils iront tous les deux dormir au catacombe. Je dois parler au roi. Qu'on arrête cet homme, Je dois parler au roi. qu'il sorte ou qu'on l'assomme. Un message important. Comment dois-je le dire? Seigneur, écoutez-moi. Qu'on le fasse sortir dehors. Juste un instant. Dehors. Il peut rester, qu'on le laisse venir. Le voici, Majesté. Qui t'envoie? Votre femme. Arrêtez ce démon. La reine t'a parlé. Oui, Seigneur. Où et quand? Hier au soir, chez moi. Prends garde à tes paroles. Ne l'interrompez pas. Ce sont des femmes folles. En songe, je la vis comme je vous vois, vous. Effrayé, de mon lit, je tombais à genoux. Son visage était pâle, et des larmes de sang sur ses joues de cristal coulaient abondamment. Sa bouche était scellée sans user de mots. Son discours me parvint limpide comme l'eau. Je lui dis, ô ma reine, êtes-vous un mirage ou bien le messager de quelque odieux présage de ma vieillesse folle? Êtes-vous le symptôme? Va-t'en trouver le roi. Répondit le fantôme. Dis-lui que le chagrin de nos âmes jumelles m'empêche d'avancer vers les cieux qui m'appellent. Aussi pour mon repos et la paix de mon âme, il faut que notre roi vite reprenne femme. Il faut que notre roi
vite reprenne femme. Dis-lui bien qu'il est temps, qu'il doit se résigner, et dis-lui que son épouse est toute désignée. Il se souvienne enfin qu'il me fit le serment, avant que de mon corps on fasse un monument, de se remarier, qu'à une condition qu'il trouve mieux que moi pour sceller son union. Une femme plus belle et plus fine d'esprit, surpassant en beauté ce que la mort m'a pris. Une femme parfaite, en tout point et surtout capable de l'aimer, l'aimant déjà beaucoup. Il ne la cherche plus, elle est toute trouvée. Moi-même étant sa mère, il ne peut qu'approuver. Il sait de qui je parle et de qui il s'agit. Son épouse sera sa fille Pélagie. Le silence survint en écho à ces mots. Le soleil du matin embrasait mes rideaux. Puis l'ombre s'en alla. Comme elle était venue, telle une flamme dont la lueur diminue, non sans avoir laissé, comme on laisse à regret, cette bague qui dit que tout cela est vrai. Montre-moi, la voici. Au travail, quel acteur était-ce improvisé, ou bien appris par cœur? On enferme cet homme au fond de quelques geôles pour avoir avec zèle interprété son rôle. c'est vous, l'instigateur. Instigateur, cessez vos calomnies. Infâme comploteur. Comploteur, je veux qu'il soit puni. Les illuminations guériront mieux à l'ombre de tous mes prisonniers. Va-t'en grossir le nom. Monstre, traître, assassin. Assassin. Un si beau perroquet, devoir le mettre en cage. Sa bouchette est scellée, mais sans souci de mots. Son discours me parvint. Ah oui, comme de l'eau, le style en est naïf. Un peu grandiloquent, mais je crois tenir là quelques petits talents qu'il faudra bien un jour pour flatter mon orgueil, songer à consigner dans un joli recueil. J'épouse ma fille. Hélas, vous le devez, moi-même à cette idée, j'ai le cœur soudain. Que j'épouse ma fille. Oui, cela peut surprendre, il m'a fallu du temps, moi aussi pour comprendre. Mais que j'épouse ma fille. Oui, oui, 1000 fois oui, c'est la reine qui veut et qui dit obéit. Mais que dira l'infante? Elle-même y consent, du moins si je me fie à ce que je pressens. Pourrait-elle accepter? Sans le savoir encore, nul doute que l'infante aussi sera d'accord. Mais si je l'épousais, que retiendrait l'histoire? Ferait-elle de nous une chanson à boire? Le cas ne s'est pas vu, mais il se peut poser. C'est un tabou ancien qu'il nous faudra briser. Certains crimes passés sont la norme aujourd'hui. Ce qui pour nous est sage, hier était folie. Relisez les récits des saintes écritures, partout il est question
d'union contre nature. Par exemple, tenez, prenez Adam et Ève, expliquez-moi pourquoi personne ne relève qu'ils sont nés frères et sœurs par le souffle de Dieu. Pourtant de leurs enfants descendent nos aïeux. L'histoire n'est pas moins riche en union consanguine, tous ces rois épousant de lointaines cousines. Qu'ont-ils fait si ce n'est par les voies du mariage consolider des liens avec leur voisinage? La différence d'âge entre l'enfant et vous n'est pas plus un barrage, un projet si doux. Regardez tous ces vieux accablés par les ans, mariés à des poupées qu'on prend pour leurs enfants. Pourquoi n'aurait-on pas le droit d'aimer sa fille sous prétexte qu'on vient de la même famille? Ce lien n'est qu'illusion, il est dû au hasard. Être fils de quelqu'un ou bien être bâtard, tous les hommes sont faits de la même matière. Tous les corps, on le sait, redeviendront poussière. Et puis de vous à moi, est-ce un crime, une faute que d'aimer son enfant? De l'amour la plus haute, faudrait-il accepter au nom de la morale de réprimer en nous un sentiment normal? Ne tergiversez plus et repoussez vos craintes, exaucez le doux vœu d'une reine des femmes. Quel est donc cet habit? Ma robe vous déplaît? Misérable effronté, ne t'avais-je pas dit de ne jamais porter rien d'autre en ma présence, hormis ce que ta mère portait de son vivant? J'avais cru être clair. Garder ses vêtements intacts plutôt que d'en user l'étoffe à mon contact. Pareille précaution n'était pas nécessaire. J'ordonne, on obéit. Comprends-tu? Oui, mon père. Plus un mot là-dessus, la discussion est close. Si je t'ai fait venir, c'est pour autre chose. La décision de me remarier. Bien, tu ne dis rien, serais-tu contrarié? J'avoue que la nouvelle est des plus surprenantes. Vous m'envoyez ravie. Alors tu es contente? Bonheur qui vous touche est tout autant le mien. Qui peut s'y opposer si c'est pour votre bien? Cela te fait plaisir, bien plus qu'il n'y paraît. Tu ne dois pas mentir. Pourquoi je mentirais? Il faut que je me range au choix de votre cœur. Et si je suis troublée, c'est de joie que je pleure. Cela est si soudain et si inattendu. Ne veux-tu pas savoir qui est l'heureuse élue? Surtout ne dites rien, laissez-moi deviner. C'est la plus folle union qu'on puisse imaginer. À ce point, attendez, je vais me concentrer. Je la connais, donc je l'ai rencontrée. Vient-elle ici souvent? Tu la vois
voit tous les jours, elle habite chez nous à l'ombre de ses tours. C'est quelqu'un qui m'est proche, Tant qu'on pourrait l'être, qu'entendez-vous par là? regarde à la fenêtre. Ce n'est que mon reflet. À quoi t'attendais-tu? Vous vous moquez de moi. Et je t'ai répondu. Soyez un peu sérieux. Pélagie, je le suis, tu cherchais son portrait, ton reflet c'était lui, tu dois, c'est bien normal, me prendre pour un fou, mais tu verras l'idée n'est pas bête du tout. Ne sois plus Pélagie, deviens pour moi Runway. Ne sois plus la princesse, accepte et deviens reine. Ensemble, toi et moi, unissons nos chagrins, car je veux que l'on soit hommes et femmes demain. Un père reste un père et sa fille et sa fille. Calme-toi, je t'en prie, écoute et sois gentil. Souviens-toi de l'enfant posé sur mes genoux, qui me jurait qu'un jour je serais son époux. Ce n'était pas assez que je perde ma mère. Il fallait qu'aujourd'hui je perde aussi mon père. En faisant ce mariage envers et contre moi, vous m'abandonneriez une seconde fois. Père peut être père en gagnant un mari dont la source d'amour jamais ne se tarit. Je veux bien d'un mari s'il le faut, mais pas vous. Tu m'épouseras moi, ma fille, un point, c'est tout. Laissez-moi m'en aller, votre bras me fait mal. Je voudrais me laver, vos mots m'ont rendu sale. La nuit porte conseil, aussi réfléchis bien. J'exige une réponse avant demain matin. Je n'accepterai pas que quelqu'un me résiste, ni toi ni quelqu'un d'autre. Entends-tu bien, j'insiste. Pourquoi pleurer, ma fille? Avez-vous du chagrin? Vous a-t-on fait du mal? Doit-on blâmer quelqu'un? Vous pouvez me parler, nous nous connaissons bien depuis le premier jour. 16 ans, ce n'est pas rien. Et mon fils, quant à lui, connaît davantage. Vous êtes tous les deux quasiment du même âge. Le destin contre moi, c'est toujours acharné. Que maudit soit le jour et l'heure où je suis née. Allons, ne pleurez plus, ma petite princesse. Je sais de votre cœur la profonde tristesse. Racontez-moi un peu d'où viennent vos soucis. Peut-être que je peux remédier à ceci.
des soupirs. Mon père, puisqu'il faut que je le nomme ainsi, mon père, votre roi, voudrait qu'on se marie. Se marier, qu'est-ce que ça dit? Il veut vous épouser, mais c'est un crime affreux, vous devez refuser. C'est mon père, il est roi, je dois lui obéir. Mais avant que cela, j'aimerais mieux mourir. Je crains que votre père ait perdu la raison. Le deuil agit en lui, pareil à un poison, le rendant plus cruel que ne l'est Attila. Comment a-t-il osé imaginer cela? Il faut l'en empêcher. Comment? Laissez-moi faire. J'irai demain matin parler à votre père. Non, ne faites pas ça. Pourquoi? Il ne faut pas. Il saurait que l'idée vous est venue de moi. À moins que... Qu'y a-t-il? Non, vous ne voudrez pas. Je serai prête à tout. Alors écoutez-moi. J'ai peut-être une idée, à tout bien réfléchi, pour peu qu'à mon conseil, vous vous laissiez conduire. Allez, marchons un peu, et parlons de tout ça. Je ne souffrirai pas, un roi tombe aussi bas. La Pélagie, conforme à ma semonce, j'espère que la nuit t'a soufflé la réponse. J'ai beaucoup réfléchi et votre amour me touche, mais avant qu'un grand oui ne sorte de ma bouche, demandez au tailleur qu'il me fasse océan une robe qui soit de la couleur du temps et qu'ayant accompli une telle merveille, qu'il en conçoive une autre identique au soleil. De ces deux robes-là dépend ma décision, et puisque ma mère a posé ses conditions, souffrez donc à mon tour, j'ai quelques exigences. Si vous voulez qu'un jour je porte votre alliance, Qu'on dise à mon tailleur qu'il fasse sur le champ une robe qui soit de la couleur du temps, et qu'ayant accompli une telle merveille, il en conçoive une autre identique au soleil. ce n'est pas terminé. Il en faut encore une, Semblable cette fois au reflet de la lune.
Je suis à consentir, presque délibérée. Ne nous arrêtons pas en un si bon chemin, sinon vous braderiez le prix de votre main. J'aurais dû demander une robe d'écu, un collier de volcan, une écharpe de brume, des bottes de 7 lieues, les larmes d'un dragon. Il m'aurait tout donné, tout alors à quoi bon? J'aurais dû me douter que l'amour violent, piqué par l'aiguillon, un rêve affriolant, soit prêt à tout donner, et son or et son argent, que ses désirs, bien vite soient contents. Il faut lui demander ce qu'il ne peut offrir. Mais quoi? Je vais trouver. Laissez-moi réfléchir. Et pourquoi pas cette âne, emblème du royaume, cette âne qu'on a peint sur ces murs polychromes, dont la légende veut que de son gris séant sortent des lingots d'or et des pièces d'argent. Demandez-lui la peau de ce triste animal, vous ne l'obtiendrez pas, ou je raisonne mal. Il faut partir. Que faites-vous ici? J'ai appris que demain, au roi on vous marie. Est-ce vrai, dites-moi? C'est bien la vérité. Alors il faut partir, vous devez tout quitter. Si votre père est fou, le mien l'est plus encore. Il serait prêt à tout, jusqu'à vouloir ma mort. D'ailleurs il me tuerait, s'il me savait ici. Pourquoi tant de secrets? Je sais ce que je dis. Ne m'interrompez pas, princesse, écoutez-moi. Vous comprendrez pourquoi il nous faut parler bas. D'un horrible complot, vous êtes la victime. Mon père contre vous est coupable de crime. J'étais auprès de lui quand votre mère est morte. Je sais ce qu'il a fait. Quelqu'un frappe à la porte. Ne perdons pas de temps, voulez-vous ce mariage? Alors il faut partir, armez-vous de courage. Vous devez vous cacher en quelques lieux lointains pour éviter un mal si proche et si certain. Allez chez ma nourrice, une femme très sage qui vit dans une ferme à l'écart du village. Ce ne sera pas long, Pour sûr je le promets, je viendrai vous chercher dès que je le pourrai. Revêtez cette peau, c'est un masque admirable. On ne croira jamais, tant elle est effroyable, que sous la peau d'un âne se cache une princesse. Aussi bien
laisse. Mais si l'on apprenait que vous m'avez aidé à les affronter tous, je suis bien décidé. Tant que je fais le bien, il n'est rien que je craigne, excepté que pour moi votre amitié s'éteigne. Acceptez cette bague en souvenir de moi. Vous me rendrez ceci quand on se reverra. Vous êtes mon sauveur et mon ange gardien. Ne perdons pas de temps par ici, vite on vient. Elle s'est enfuie, en êtes-vous certain qu'on fouille le château dans ses moindres recoins. Par tous les chemins, on dresse des barrages, qu'on la cherche partout, oui partout, dans les bois des villages. Force ou bien de gré, qu'on leur amène ici. Je veux qu'on soit mariés demain avant midi. Et si quelques complices existaient au château, j'ordonne qu'on l'arrête et lui fasse la peau. Levé avec les coqs, couché avec les poules, donne-moi vite à boire, Il faut que je me saoule. J'étais bien mieux au bail. Oh ça oui, j'étais bon. plutôt qu'à la campagne, à travailler pour rien. Levé avec les coqs, couché avec les poules. Prends le temps de dormir, si tu veux que tout roule. Les bêtes à nourrir, la terre à labourer. Tu voulais du bon temps, ma foi tu t'es gouré. Ce n'est pas une vie que cette vie d'esclave, une vie bien remplie. Oh ça oui, on en parle jamais. Ni férié, ni repos, ni vacances. Quand un jour est fini, un autre recommence. Oh, Le rythme des saisons, crois-moi que ça m'enchante. Qu'il fasse grand soleil, qu'il pleuve ou bien qu'il vente. Chaque jour que Dieu fait, il nous faut travailler. Chez les rats en compote Et le doux bousillé, s'occuper des cochons, cultiver les salades. quand revient le printemps, moi ça me rend malade. Je ne supporte plus le cuicui des oiseaux et le parfum des plats me sort par les naseaux. Ce n'est pas une vie que cette vie d'esclave, une vie bien remplie. Oh ça oui, on en bave. Jamais de jours fériés, ni repos, ni vacances. Elle sait pas pour autant qu'on vit dans l'opulence. Si je pouvais un temps revenir en arrière, je tirerais profit de mon joli derrière. À moi les bons habits, à moi les dessous chics. Toi tu peux rester là, en tant que bénéfique. et quelques qualités, jouer au macro, un physique élancé, des chaussures en croco, Suffirait d'un cheptel de 10 ou 20 mètres pour gagner une poussure, beaucoup plus de pépites. Ah, bah les pattes de cochon, répugnant animal. À s'amuser, y a-t-il quelque chose de mal? Parlez pas de Jésus, il te soit un caron. Sinon je te renvoie derrière les barreaux. Ouh. À boire, Excusez-moi, du vin je suis à sec,
c'est-il qui t'envoie? C'est le fils de l'évêque. Connais pas ce gars-là. Pourtant il m'a bien dit. Serais-tu par hasard de ceux-là qui m'ont dit? Qui a laissé entrer cet affreux animal? On dirait un poulet à tête de cheval. Ça pue la pauvreté et à des kilomètres. Quelle calamité qu'on ouvre les fenêtres. Cela suffira-t-il à vous dédommager? Si cela... Fais-moi voir. Veux-tu bien dégager? Malheureusement pour moi, j'ai le cœur sur la main. Tu peux rester ici, au moins jusqu'à demain. Elle a perdu la tête. Elle est devenue folle. Je croyais être sourd. C'est elle qui picole. Cesse donc de brailler et ferme bien ton bec. Ne te souviens-tu pas du fiston de l'évêque? Cet enfant en bas âge que l'on nous a confié. Et pour qui nous n'avons jamais été payés. Oh, Madame est son amie. Personne n'est parfait. Si tu tiens à la vie, mon chéri, tu te tais. Va t'en faire ton lit dans un coin de l'étable et ôte cet habit avant d'aller à table. Tu trouveras là-bas de l'eau et du savon. Pareil qu'en frottant bien, ça fait que ça sent bon. Merci beaucoup, madame. À vous aussi, monsieur. Je vais prier pour vous et rendre grâce à Dieu. Minute papillon, dis-moi à quoi tu penses. J'ai besoin de savoir ce que tu manigances. Car la dernière idée qu'a conçue ta raison m'a valu de croupir 10 années en prison. Alors écoute bien, mon cher et tendre époux, sous cet horrible pont se cache un vrai bijou. Un vrai bijou, tu dis? Je n'ai rien vu de tel. Sais-tu quel est le prix d'une jeune pucelle? Ma foi, je n'en sais rien. À qui veux-tu la vendre? À quelques amateurs de jeunesse bien tendres. Mais je n'ai pas d'argent. Pas toi, mais son château. Des filles comme ça valent quelques lingons. Nous changerons de vie. On roulera en carrosse. On sera des nantis et on fera la noce. Chez les petits bourgeois et même chez les grands. Ils en auront pour sur famille pour leur argent. Adieu la belle vie, fini la vie d'esclave. Fini le temps bandit, des jours braves. À tous les jours fériés, le repos, les vacances. La bourse bien remplie, elle était l'ambulance. À chaque heure du soir, quand toutes les horloges du temps qui passe en cœur égrènent leur éloge, je ne peux m'empêcher de revoir sa personne. À chaque heure du soir, aux horloges qui sonnent, je repense à nous deux, aux longues discussions qu'assis au coin du feu ensemble nous avions. Aimerions-nous toujours passer 80 ans? Saurions-nous résister à l'usure du temps? À quoi ressembleraient son visage et le mien?
quand de notre jeunesse ne resterait plus rien. Et toutes ces questions à jamais sans réponse sont autant de couteaux dans mon cœur qu'on enfonce. Ils ne sauront jamais, jamais quel mot terrible. Jamais c'est une flèche à qui manque une cible. Jamais de solution, jamais de certitude. Et ce jamais toujours construit ma solitude. Puisque le cours du temps on ne peut retenir, je n'ai pas d'autre choix que survivre ou périr. Je ne parlerai pas Aux jeunesses inconscientes, vas-tu nous dire enfin où se trouve l'enfant? Je ne parlerai pas. Tu t'obstines très bien, je reconnais en toi l'orgueil qui est le mien. Je ne parlerai pas. Ne fais pas tant le fier, la torture, crois-moi, ferait parler les pierres. Je ne parlerai pas, je ne parlerai pas, je ne parlerai pas, je ne parlerai pas. Je t'ai vu l'autre nuit. J'étais avec elle et contre la paroi j'ai caché une échelle. Je t'ai vu l'autre nuit. J'étais dans sa chambre, s'il vous en prend l'envie, arrachez-moi les membres. Je t'ai vu l'autre nuit. Vous m'avez bien vu mais vous ne saurez pas où courez ses pieds nus. Je ne parlerai pas, je ne parlerai pas, je ne parlerai pas, je ne parlerai pas. Mon fils, sois raisonnable, écoute, je t'en prie, je n'ai rien dit au roi pour épargner ta vie. Mon fils, sois raisonnable, accepte de parler. Dis-nous où l'infant d'hier s'en est allé. Je suis raisonnable, entre nous qui est fou, qui de nous est coupable, est-ce moi ou bien vous? Je ne parlerai pas, je ne parlerai pas, je ne parlerai pas, je ne parlerai pas. À chacun son secret, tous deux avons le nôtre, qui n'appartient qu'à nous, nous et personne d'autre. À chacun son secret, sais-tu ce que tu dis? Tes menaces pourraient bien te coûter la vie. À chacun son secret, mais si je dois parler, les murs de ce château se mettront à trembler. Tu ne parleras pas, tu ne parleras pas, tu ne parleras pas, tu ne parleras pas. Mais quand sonnera l'heure, enfin de la justice, on vous retrouvera au fond d'un précipice. Quand sonnera l'heure où chacun fait ses comptes de ton obstination, mon fils, tu auras honte. Mais quand sonnera l'heure où d'égal à égal, nous nous retrouverons pour le combat final, je ne tremblerai pas, je ne tremblerai pas, je ne tremblerai pas, je ne tremblerai pas. Très bien, ne parle pas, je saurai la trouver, tôt ou tard je saurai où l'infant est caché. Très bien, ne parle pas, mais la raison d'État est plus forte que tout, et plus forte que toi. Très bien, ne parle pas, mais apprends que ton père, avant que d'être un homme, est évêque d'Auxerre. Tu n'es plus rien de moi, tu n'es plus rien de moi, tu n'es plus rien de moi, tu n'es plus rien de moi. Je porte cette peau comme on porte une croix, un bien curieux cadeau qu'on m'a fait malgré moi. Je porte cette peau infestée de vermine pour soustraire au regard mes formes féminines. Je porte cette peau comme on mettrait un voile, un habit ridicule, un soir de carnaval. Je porte cette peau qui me vaut le surnom de peau d'âne batté, peau d'âne la souillon. C'est un masque de fer, un bâillon, une geôle, un château sans son roi, le plus mauvais des rôles, la colère cachée d'une femme fantôme, un cheval échangé contre un bout de royaume. C'est cette peau immense où je me sens petite, mon âme vagabonde et mon esprit s'agite. Sous cette peau immense où l'on ne m'entend pas, je repense en silence à ma vie d'autrefois. J'avais de beaux amis, j'en avais plein ma chambre pour toutes les saisons, de janvier à décembre. J'avais de beaux amis qui débordaient des mâles, des robes de princesse et des tenues de
ma maison a construit sur mon dos les murs de ma prison, ne sachant si je suis coupable ou bien victime d'un choix qui me contraint à rester anonyme. Et quand la nuit venue, au fond de ma cachette, je peux enfin ôter l'affreuse peau de bête, allongée sur la paille où vont les animaux, c'est le souffle de l'âme qui réchauffe ma peau. Je suis bien dans ma peau, qui peut en dire autant. Je ne crains ni la pluie, ni le froid, ni le vent. Je suis bien dans ma peau, c'est elle qui me porte. Ce qui ne me tue pas, toujours me rend plus forte. Je suis bien dans ma peau, ma douce couverture. Elle est mon étendard, ma prison, mon armure. Et l'on se souviendra pendant longtemps encore de l'enfant qui portait la peau d'un animal. Et le scène effroyable, le on se redresse. À quelle extrémité faut-il que l'on s'abaisse? Allez debout mon fils, viens embrasser ton père. Je t'offre mon pardon pour ton anniversaire. Écueille-moi un peu ce visage livide. Je ne suis pas venu, tu le vois, les mains vides. J'apporte ce cadeau qu'on m'a donné pour toi. Un gâteau qu'il a fait, Qui veux-tu que ce soir? vous l'avez retrouvé. Ce matin aux aurores, elle vint se livrer. Et pourquoi? Je l'ignore, peut-être par dépit ou bien par lassitude. Enfin elle a compris et changé d'attitude. Sans doute où elle était, lui a-t-on conseillé de rentrer gentiment au sein de son foyer. Il est vrai que le roi donnait beaucoup d'argent à qui ramènerait près de lui son enfant. Je ne peux pas le croire. Et pourtant c'est ainsi. On fait confiance aux gens et puis on est trahi. C'est les rats nourrices, exécrables sorcières, qui me plantent ce coup lâchement par derrière. Cette fois je la tiens, je t'ai bien attrapé. La fente de Pélagie ne peut plus m'échapper. La partie est finie, mon fils tu as perdu. Et plus rapidement que je ne l'aurais cru. Se peut-il qu'à ton âge, un homme soit si bête? Tu viens de me fournir l'endroit de sa cachette. Je sais c'est douloureux de s'être fait rouler. Cette pâtisserie devrait te consoler. Je l'ai faite pour toi, c'est un gâteau d'amour. Mange tant que c'est chaud, il sort juste du four. Mange bien et surtout, étouffe-toi avec. Dis-toi qu'il est béni de la main de l'évêque. Ses yeux qui me regardent. Je suis un assassin. Bresson, j'entends les gardes. Détourne ton regard d'un père criminel. Il faut que tout ceci ait l'air accidentel. Je dirais que tu as malencontreusement avalé de travers tout ton étranglement.
bien que par erreur est tombée dans la pâte la bague que voici. Moi-même je m'épate. Cette bague à ton doigt fera très bien l'affaire. Comment? C'est Pélagie qui te l'aurait offert. Malheureuse princesse, étourdie cuisinière, qui avec ce gâteau t'envoie au cimetière. Voilà ce qui arrive aux enfants imbéciles. Ils ont la tête ailleurs et puis soudain, la tuile. À moins que tout cela n'ait été fait exprès. C'était prémédité. Mais oui, voilà ce que je dirais. Pour se débarrasser d'un encombrant complice, la princesse est allée jusqu'à tuer mon fils. À moi, je suis perdu, on m'a pris mon enfant, mon petit, mon tout beau, mon soleil, mon diamant. Face à tant de douleurs, je reste démuni, mais ce crime, crois-moi, bientôt sera puni. Courez chez la nourrice, une affreuse sorcière a suicidé mon fils. Qu'on aille la chercher, courez chez la nourrice, une affreuse sorcière a suicidé mon fils. C'est la vie, moins on en a dans la capoche à mon avis. Le temps qui passe et qui s'en va voler, c'est vrai. On finit tous au même endroit sans commentaire. Plus on est vieux, plus on s'accroche avec talent. Au moindre sou au fond des poches à quel garçon. Des fois qu'un jour quelqu'un s'écrie Alléluia. Au paradis c'est comme ici le riche et croit. Moi qui suis vieux et un peu clochard, ce qu'on dit, je sens très bien que l'heure est proche, finie. Alors avant que je m'en aille à Éternam, j'aimerais mieux serrer la taille à une femme. Si tu venais une heure ou deux dans ma chambrette, on pourrait bien, si tu le veux, qu'on effleurette. Mais pour cela, je t'en supplie, n'aie pas la frousse, et tu verras combien la vie peut être douce. N'approchez pas, que voulez-vous? La bagatelle. Mon Dieu, à moi cet homme est fou. Ma belle, laisse-moi voir si sous la peau grise de l'âne, au reflet noir comme un corbeau portant stane, se cacherait un petit cœur vierge et sans tache, un doux secret mi-jolie fleur mi-peau de vache. Pour commencer, il ne faut pas que tu m'empêches de caresser du bout des doigts ta pêche. S'il s'avérait que tu préfères que je te mange, je garderai pour le dessert ta peau d'orange. Tu sais, l'amour c'est un voleur en escarpin. Jour après jour, ils ont nos cœurs peau de chagrin. Tu te défends frappant du poing, mais c'est en vain. Comme un enfant criant les mains pour de la... De contre toi, je veux goûter à la tendresse, même si ça doit me coûter la peau d'épaisse. Douce est la peau qui mène au lit des courtisanes, aussi glissant qu'une noircie peau de banane. C'est mon discours iconoclaste, peau pourrie. Ce pot d'écluse a pu heurter ton bel esprit. C'est que parfois j'ai dû tanner un peu les mots pour dire combien c'est ta beauté que j'ai dans la peau. Pour E-A-U-B-O-T, je ne sais plus. Je m'évertue quelle beauté me diras-tu? Inventé pour l'épouse d'une gitane, une dictée qui rend studieux les peaux des dames. Allez-vous-en ou je vous frappe. Essaye un peu, j'aimerais tant que ça dérape entre nous deux. Mais lâchez-moi, Viens pas, je ne veux pas. tu es à moi.
me viendra en aide. Montre-moi le chemin, montre-moi le remède. Ma fille était ma joie, mon ombre et ma lumière. Et pourtant c'est à moi qu'il faut jeter la pierre. Il était une fois un roi qui avait tout et qui a tout détruit pour suivre un amour fou. Il était une fois le plus heureux des hommes, condamné à purger la peine maximum. Dis-moi mon enfant, j'ai besoin de ma fille. Comme un pauvre boiteux marche avec sa béquille. J'ai besoin de savoir, j'ai besoin de ses gestes. Elle est tout ce que j'ai et tout ce qu'il me reste. Il était une fois un roi si misérable qu'il a détruit sa vie comme un château de sable. Il était une fois un père si malheureux qu'il n'avait pas assez pour pleurer de ses yeux. Si elle revenait un jour à la maison, j'apprendrais à l'aimer, à demander pardon. Pour elle, je serais le meilleur des papas. Si elle revenait enfin auprès de moi. Quel est ce bruit au loin? Ces torches qui scintillent, c'est elle qui revient. Seigneur, voici ta fille, à sa fugue insensée. Nous avons mis un terme, nous l'avons retrouvée, cachée dans une ferme. Et ainsi c'est le jeu, ma petite princesse. Chacun doit tôt ou tard honorer sa promesse. Le roi t'a tout donné, bien plus qu'il ne devait. Il a dit oui à tout ce que tu demandais. Il faut bien à présent lui accorder ta main, afin qu'on vous marie avant demain matin. Mais nous avons le temps. Je ne suis pas d'accord. Patientons un instant. Pourquoi attendre encore? Je vous sens hésitant. Il faut vous prononcer. Étant si près du but, allez-vous renoncer et remettre demain? Nous pourrions ce soir célébrer votre union à l'abri des regards. Enfin de vous à moi, il faut que je confesse, je ne résiste pas à l'idée d'une messe, afin de consoler cet immense chagrin d'avoir perdu mon fils brusquement ce matin. Enfin, qu'avez-vous dit? Je vous en prie, parlez. Ai-je bien entendu? Mon Dieu, mais vous pleurez. Cela est arrivé, pas plus tard qu'aujourd'hui. Je crains que votre amour n'ait eu raison de lui.
on a trouvé son corps, inanimé, inerte. Je ne pourrai jamais supporter cette perte. Au lieu de patienter jusqu'à votre retour, mon fils a préféré mettre fin à ses jours. Alors bon, vous pleurez, mais non, il ne faut pas. Venez que je vous serre un instant dans mes bras. Comprenez-vous pourquoi il faut vous engager? Réfléchis, Pélagie, tu n'es pas obligé. Si mon ami est mort, plus rien n'a d'importance. Rien ne peut égaler ma peine et ma souffrance. Et puisqu'il n'est plus là pour donner son avis, j'obéirai en tout, tant que je suis en vie. Enfin une parole, un tantinet sensé. À genoux, mon enfant, nous pouvons commencer. Et puisque vous daignez, tous deux obtempérer, en vertu des pouvoirs qui me sont conférés, je vous déclare unis. Un instant, mais j'y pense. Quel étourdi je suis. J'oubliais les alliances. Les voici, majesté. Voilà. Un fantôme qui porte 2 anneaux dans le creux de sa paume. Vos alliances sont là. Est-ce une mascarade? Souffrez que je réponde avec une charade. Mon premier est un fils qu'un père a voulu tuer. Mon second une reine, hélas assassinée. Mon dernier un complot dont le roi est victime. Et mon tout un évêque, auteur de tous ces crimes. Mon fils, par quel miracle et fabule prodige, c'est bien toi, oh mon Dieu, je suis pris de vertige. La joie de te revoir, si vivant me désarme. Oui, je suis bien vivant, aussi séché vos larmes. Seigneur, écoutez-moi, il est grand temps, je crois, de mettre un point final au complot scélérat que ce funeste évêque, ici présent, mon père, a conçu contre vous, tel un nœud de vipère. La reine n'est pas morte en proie aux maladies, comme l'ont prétendu tant de grands érudits. On l'a assassinée. Vous n'allez pas le croire, ces mots sont un poison qu'il ne vous faut pas boire. Il est vrai que mon père, en cette matière, acquis plus de savoir qu'une armée de sorcières. Arsenic ou ciguë, plantes pharmaceutiques, lui sont aussi connues que les saints catholiques. À l'époque des faits, je n'avais pas 5 ans. Mon père, voyez-vous, dans un grand dévouement, m'envoyait chaque jour rendre grâce à la reine. Cela ne durera pas plus de quelques semaines. Pouvait-on, à mon âge, éveiller les soupçons? Qui se serait méfié d'un si gentil garçon? Car la reine appréciait, dit-on, la compagnie du fils de l'évêque et seigneur d'Apoigny. On me trouvait toujours assis à son chevet, ignorant que la nuit, en secret, je devais verser dans un grand verre où la reine allait boire un étrange breuvage aussi épais que noir. J'en conservais sur moi une petite fiole, et bien me direz-vous, c'était du vitriol. Il était convaincu que par ce grand malheur il pourrait accéder au trône en quelques heures. Il s'en fallut de peu que son plan s'accomplisse. La mort ne voulait pas être 2 fois complice. Il fut nommé régent, mais au bout de 15 ans, voyant que votre honneur était toujours vivant, il n'avait d'autre choix que de vous destituer, et trouva pour cela une nouvelle idée. Un mariage incestueux ferait très bien l'affaire, car on ne marie pas une enfant à son père.
il a perdu l'esprit, qu'on le fasse soigner. Si j'ai ici d'autres gens qui pourraient témoigner, cette femme d'abord maîtresse repentie, qui pourrait raconter tout ce qu'elle entend. Et puis ce vieil aveugle envoyé en prison pour avoir selon vous trop appris sa leçon. Sans cela, vos témoins, je ne vois que faux airs. Mais je n'ai pas tout dit, soyez patient mon père. C'est que je réservais le meilleur pour la fin. Et comment cette bague arriva dans vos mains? Car je vais à présent révéler où et quand la reine vous donna ce merveilleux présent. Désireux d'en finir et trouvant le temps long, il vint verser lui-même un peu plus de poison. La reine le surprit, hélas c'était trop tard, car il ne lui laissa aucune échappatoire. Elle dut affronter son unique adversaire, non pas la maladie, mais l'évêque d'Auxerre. Il appliqua ses mains autour du cou royal, et cette étreinte fut pour la reine fatale. Avant qu'il ne l'étrangle, elle se débattit, plantant ses doigts partout où elle put sur lui, la serrant, déchirant, giflant, griffant son torse. Comme on grave son nom au couteau sur l'écorce, sa bague s'enfonça si profond dans sa chair qu'elle inscrivit sur lui la marque de l'enfer. Assez, je vous en prie, laissez-lui la vie sauve. Ne nous comportons pas comme des bêtes fauves. Si ton père est fautif, moi aussi je le suis. La foule à l'extérieur chargera de lui. Dieu Germain d'Auxerre et Seigneur d'Apoigny, l'ombre de l'enfer, Voilà comment finit l'histoire de Bodane. Qu'on nous pardonne si, sa mémoire en profane. Je mourus peu après, loin de la Ravenne. J'avais depuis 8 ans, passé la soixantaine. Le 31 juillet 448, dans les livres anciens, vous trouverez la suite. J'ignorais que plus tard, quelques siècles à peine, près du Louvre, il y aurait, sur les bords de la Seine, une église à Paris qu'on bâtirait pour moi et qui aurait pour nom Saint-Germain l'Auxerrois. Voilà comment finit l'histoire de Bodane. Qu'on nous pardonne si, sa mémoire en profane. Les Saxons peu après envahirent la Bretagne, détruisant mon armée, dévastant la campagne, sans savoir qu'une épée du nom d'Excalibur se dresserait bientôt au poing du roi Arthur. Vous aurez beau chercher dans les bibliothèques le prénom de ce roi trahi par un évêque, vous aurez beau chercher, vous ne trouverez rien, hormis ces quelques lignes traduites du latin. Voilà comment finit l'histoire de Bodane. C'est toujours pour les grands, les rois et les princesses, qu'on écrit des romans pleins de délicatesse. La vie des pauvres gens n'intéresse personne, c'est toujours dans Voici les mêmes qu'on bichonne. Où commence l'histoire, où finit
la légende, quelques noms oubliés qu'un poète transcende, un bout de vérité mêlé à du mensonge, un souvenir écrit à l'encre de nos songes. Que ce soit chez les Grimm ou chez Charles Perrault, on trouve le récit de l'âne et de la peau. Est-ce qu'à présent